قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, kita berada di masjid tapak yang menjadi tempat turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dengan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya masjid adalah rumah-rumah Allah yang mempunyai hak kepada umat Islam, terlebih khusus kepada mereka yang berjiran dengan masjid, untuk memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Innama ya'muru fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh. Di rumah-rumah Allah yang diizinkan untuk dirafa', diangkat di dalam rumah Allah. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Bertasbih, memuji, mensucikan Allah Subhanahu wa taala di dalamnya pagi dan petang, yakni berterusan. Golongan manusia yang tidak dilalaikan oleh perniagaan dan jual beli mereka. Rumah Allah mempunyai hak kepada mereka yang berjiran secara khasnya dan kaum muslimin secara amnya. Hak masjid, hak rumah Allah adalah dimakmurkan. Memakmurkan rumah Allah adalah dengan membina masjid. Memakmurkan rumah Allah adalah dengan mengadakan pengisian aktiviti ibadah di dalam masjid. Kedua-dua perkara itu adalah bahagian daripada memakmurkan bumi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda di dalam hadis, Basyiril masyaina fi dhulami ila al-masajidi bin nuri tami yawmal qiyamah. Berilah kabar gembira kepada orang yang kerap datang pergi ke masjid, berjalan kaki di waktu gelap, dengan cahaya yang akan menerangi kepadanya nanti di hari kiamat. Ini bahagian daripada balasan kepada orang yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala dengan aktiviti ibadah. Ibadah dengan secara general ianya merangkumi ibadah ritual seperti mana kita lakukan salat, zikir, baca Quran, dan ibadah juga yang merupakan ruh kepada setiap ibadah adalah ilmu. Yang seseorang beribadah, berzikir dengan memahami objektif dan rahasia daripada zikir, akan nampak lebih berkesan kepada yang berzikir berbandingkan kepada orang yang berzikir tanpa ilmu, tanpa menghayati kepada makna zikir. Demikian salat, demikian baca Quran dan seterusnya. Maka bahagian terpenting daripada memakmurkan
Rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ibadah yang kita lakukan adalah penghayatan kepada ibadah yang boleh didapat dirasa manisnya melalui ilmu pengetahuan terhadap ibadah tersebut. Pada hari ini kita memakmurkan, atau pada malam hari ini kita memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan salat berjamaah, majlis ilmu, dan yang akan dilengkapkan, disempurnakan dengan salat berjamaah kemudian. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh pengakuan kalau ibadah kita memang pastinya tidak menepati kepada apa yang menjadi tuntutan dari Allah kepada kita untuk melakukan ibadah termurni kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kekurangan yang ada itu, kita ingin menunjukkan kelemahan kita, kekurangan kita, kedhaifan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha kuat, yang maha perkasa, yang maha memberi, yang maha pemurah, agar supaya kekurangan yang ada ini disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, agar supaya kelemahan yang ada pada kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan perkumpulan kita pada hari ini di dalam memakmurkan rumah Allah, mengharap agar supaya Allah Subhanahu wa ta'ala memakmurkan juga umur kita, memakmurkan juga ahli keluarga kita dengan kebaikan, dan memakmurkan juga tempat yang akan menjadi tempat persinggahan semua manusia atau semua makhluk, yaitu kubur kita, dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tema atau tajuk yang akan kita bahas pada malam hari ini adalah bahagian daripada perkara yang amat penting, sehingga pentingnya masalah ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala satu pesanan, ingatan kepada setiap nabi, bermula daripada Nabi Nuh, untuk mengingatkan kepada pengikutnya, kepada umatnya, tentang Ad-Dajjal yang menjadi tajuk dan tema kepada kita pada malam hari ini. Bermula daripada Nabi Nuh, Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada setiap nabi yang datang setelah beliau agar supaya mengingatkan bahaya fitnah Ad-Dajjal. Kenapa bermula daripada Nabi Nuh? Dan berapa lama daripada Nabi Nuh sampai kepada Nabi Muhammad SAW, daripada bilangan tahunnya? Berapa nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala setelah Nabi Nuh sampai kepada Rasulullah SAW, yang tahu hakikat sebenarnya adalah Allah. Manusia tidak tahu berapa rusul antara Nabi Nuh sampai kepada Rasulullah. Yang wajib kita untuk mengimani kepada Rusul 25 itu adalah yang Allah sebutkan di dalam Quran, yang kita disuruh beriman dan dijadikan rukun iman kepada Rasul. Allah sebutkan 25 Rusul. Tetapi jumlah bilangan Rusul itu lebih daripada 25. Sebahagian mengatakan 300 jumlah bilangan Rusul. Tetapi yang kita wajib untuk mengimani dalam ajaran dan syariat Rasulullah 25, disebabkan ke-25 itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Tetapi bukan berarti hanya mereka 25 Rusul sahaja yang diutus oleh Allah. Jumlah Rusul lebih daripada 25. Allah Subhanahu, ini belum lagi Nabi. Nabi adalah setiap Rasul pasti Nabi. Tapi kalau Nabi belum tentu Rasul. Disebabkan Rasul itu adalah Nabi dan pembawa syariat ajaran yang baru. Sementara Nabi itu adalah yang diutus oleh Allah terkadang untuk dirinya,
terkadang untuk keluarganya, terkadang untuk bangsanya, dan tidak membawa syariat yang baru, syariat yang lama dibawa. Ini perbezaan antara Nabi dan Rasul. Berapakah jumlah bilangan Rasul? Allahu a'lam. Tapi yang wajib kita imani 25. Apatah lagi jumlah bilangan Nabi, lagi lebih banyak daripada para Rasul. Tidak ada Nabi yang banyak itu dan Rasul yang diutus oleh Allah itu, melainkan akan mengingatkan kepada umatnya tentang fitnah Ad-Dajjal. Daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, maksud daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah setelah Nabi Nuh, yakni bermula daripada Nabi Nuh, melainkan akan mengingatkan kepada umatnya tentang fitnah Ad-Dajjal. Kenapa bermula daripada Nabi Nuh? Munculnya kekufuran itu adalah bermula di zaman Nabi Nuh. Sebelum Nabi Nuh, tidak ada orang yang kufur kepada Allah. Yang bermaksiat ada, yang derhaka ada. Tapi munculnya kekufuran, menafikan ketuhanan Allah subhanahu wa ta'ala, bermula daripada Nabi Nuh. Oleh karena yang demikian, Allah menyebutkan di dalam Al-Quranul Karim, permulaan wujudnya kufur itu adalah dalam cerita Nabi Nuh alaihi salam, yang pada akhirnya Allah tenggelamkan semua yang hidup di zaman Nabi Nuh, kecuali mereka yang menaiki bahtera. Hanya golongan itu sahaja yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan setelah itu muncul lagi kekufuran demi kekufuran. Permulaannya adalah kekufuran yang berlaku di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Saya katakan bahwasanya sehingga daripada pentingnya mengetahui tentang fitnah Ad-Dajjal, Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada setiap nabi, bermula daripada Nabi Nuh sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang bahaya fitnah Ad-Dajjal. Dan aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingatkan kepada kamu tentang bahaya fitnah Ad-Dajjal dengan aku berikan sifat tentang Dajjal itu yang tak disebut oleh sebelum aku. Yakni fitnah Ad-Dajjal diceritakan oleh nabi-nabi sebelum Rasulullah. Ada perkara yang disebutkan oleh Rasulullah yang tak disebutkan oleh nabi sebelum Rasulullah. Nabi bersabda, yakni menambahkan sifat Dajjal itu sendiri adalah a'war. A'war itu buta sebelah. Yakni bukan bermakna satu mata di tengah sini, buta sebelah. Walaupun ada perbincangan para ulama ketika mengumpulkan hadis-hadis tentang mata yang mana satu yang tertutup, itu diberitahukan a'war, matanya itu tertutup. Dia bukan ada bekas mata di situ, tak tertutup macam. Terdapat perbedaan ulama yang mana satu, yang kanan ke atau yang kiri. Satu riwayat mengatakan kanan, satu riwayat mengatakan kiri. Terlepas daripada yang mana satu, pastinya Dajjal adalah bermata satu. Wa rabbukum laysa bi'awar. Tapi Tuhan kamu, kata baginda Rasulullah, tidak buta. Kenapa Nabi sifatkan yang pertama kepada Dajjal dan sifat itu tak ada disebutkan oleh nabi-nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi ingin menyentuh akan pengakuan Dajjal akan ketuhanan. Dirinya mengaku sebagai Tuhan. Kalau Tuhan itu berkuasa berbuat sesuatu, tetapi Dajjal nak kasih sembuh matanya sendiri tak boleh. Bagaimanakah Tuhan itu lemah untuk dirinya?
dengan sifat itu yang diberikan oleh Allah kepada Dajjal sebagai penghinaan kepadanya, supaya orang tak percaya kepada Dajjal yang mengaku sebagai Tuhan, dan apa dakwahan Dajjal, yang mana dakwahan Dajjal itu menyentuh kepada 3 perkara asas yang akan saya sebutkan sebentar lagi. Yang satu, fitnatul aqidah. Yang kedua adalah fitnatul mal, fitnah harta. Yang ketiga adalah fitnatul ma'lumat, fitnah informasi. Bukankah zaman kita sekarang pun yang menjadi fitnah banyak melalui informasi? Surat khabar, internet, Facebook, apa lagi? Masuklah, masuk dalam internet itu kita berenang di lautan tanpa sempadan untuk dapatkan maklumat yang kita tak tahu asasnya di mana. Jaringannya Dajjal. Ini 3 perkara asas yang menjadi fitnah kepada Dajjal. Aqidah, mengaku sebagai Tuhan. Al-mal, ekonomi. Dirangsang orang itu supaya cintakan kepada dunia. Yang ketiga adalah fitnatul ma'lumat, fitnah tentang informasi. Kembali kepada apa yang dikatakan dan disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bahaya fitnah ad-Dajjal yang diingatkan oleh setiap nabi kepada umatnya, sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang amat mengasihi kepada umatnya dan mengingin dengan sifat ar-rauf dan ar-rahim, yakni ar-rauf mendatangkan kebaikan untuk umatnya, ar-rahim adalah menjadi pencegah kepada keburukan berlaku kepada umatnya. Tidak ada perkara buruk kecuali diberitahu oleh Rasulullah supaya manusia umatnya berlindung ataupun mendapatkan sebab untuk berlindung daripada perkara-perkara yang buruk. Oleh sebab itu Nabi Muhammad SAW memberikan beberapa tip untuk seseorang itu boleh terselamat daripada fitnahnya ad-Dajjal. Yang pertama adalah hadis yang sahih, 2 riwayat. Man hafidha, barang siapa yang menghafal 10 ayat pertama daripada surat Al-Kahfi, maka ia akan dijaga daripada fitnahnya ad-Dajjal. Dalam riwayat yang lain, man qara'a, barang siapa yang membaca, tadi menghafal, sekarang membaca 10 ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi, maka ia akan dijaga daripada fitnahnya ad-Dajjal. 2 riwayat ini sahih, yang kalau digabungkan 2 riwayat ini akan lebih mantap. Yakni tidak cukup dengan membaca 10 ayat pertama sahaja atau 10 ayat terakhir sahaja, walaupun dengan membaca salah satunya sudah mempunyai khasiat untuk dapat terlindungi daripada fitnahnya ad-Dajjal. Alangkah baiknya kalau dicantumkan dan digabungkan, dihafal 10 ayat pertama dan dihafal juga atau dibaca 10 ayat terakhir. Dengan demikian kita combine 2 riwayat yang datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan baginda Rasulullah mengajarkan kepada umatnya untuk berlindung daripada fitnah ad-Dajjal setiap hari, bahkan di setiap salat, tak kira salat sunnah ataupun salat wajib. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal wa minal maghrami wal ma'tham. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu bihi min. Allah, aku berlindung kepadamu daripada azab neraka jahanam. Aku berlindung kepadamu daripada azab kubur. Dan aku berlindung kepadamu daripada fitnah kehidupan dan kematian. Aku juga berlindung kepadamu daripada fitnah al-Masih, menggunakan kha, ad-Dajjal. Gelaran ad-Dajjal, al-Masih dan juga al-Masih. Ha dengan kha, al-Masihid Dajjal, al-Masihid Dajjal. Kita juga
gelaran kita juga memahami kalau gelaran Al-Masih juga ada kepada Nabi Isa. Apa itu Al-Masih? Daripada kata masaha. Masaha itu yang menghapus. Kalau orang dikatakan masahal arda, arda itu bumi, masaha itu menghapus, artinya tidak ada satu tapak di muka bumi ini kecuali sudah dipijak oleh orang itu. Nabi Isa alaihissalam termasuk Nabi yang berkeliling berdakwah di atas muka bumi ini, dan tidak ada setiap tempat melainkan sudah pernah dihampiri oleh Nabi Isa untuk berdakwah, yang ada penghuninya di situ. Ad-Dajjal pun sama. Cuman bezanya Nabi Isa mengajak kepada kebenaran dan hidayah. Dajjal mengajak kepada kesesatan dan kepada kemungkaran. Tapi dia akan pusing. Dia bukan diam. Dia akan berkeliling. Hanya 2 tempat saja yang tak akan dimasuki oleh Dajjal, Makkah dan Madinah. Dan berusaha untuk memasuki ke Baitul Maqdis yang akhirnya berhadapan dengan Nabi Isa. Nanti insyaAllah saya jelaskan. Itu kenapa Dajjal diberi nama Al-Masih. Adapun Al-Masih, Masakha itu yang diubah daripada bentuk wujud aslinya. Yang dimaksudkan adalah yang kebiasaannya orang itu mempunyai 2 mata. Ad-Dajjal diubah daripada bentuk original manusianya, yaitu matanya adalah tertutup sebelah, maka dikatakan Al-Masih. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tip yang saya bacakan, 3 riwayat yang saya bacakan sebentar tadi. Jangan sampai ditinggalkan oleh kita, khususnya setelah mendengarkan nasihat dan wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghafal, membaca kepada apa yang sudah diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dajjal, munculnya Dajjal adalah bahagian daripada tanda kiamat yang besar. Tanda-tanda hari kiamat terbagi menjadi 2 bahagian. Tanda kiamat yang kecil dan tanda kiamat yang besar. Dan kita melihat di dalam satu hadis yang panjang, yang di dalam hadis itu menyentuh tentang rukun agama, diletakkan oleh baginda Rasulullah bahagian daripada rukun agama. Ini rukun agama, artinya seseorang yang mengaku dirinya orang itu Islam mesti tahu rukun-rukun agama Islam. Dia ada beza rukun Islam dengan rukun agama. Rukun Islam yang maknanya adalah yang menjadikan seseorang itu Islamnya sah, yaitu yang 5 tadi. Rukun iman ada 6. Rukun agama itu gabungan daripada rukun Islam, gabungan dengan rukun iman, dan gabungan dengan rukun ihsan. Yang terakhir adalah bahagian daripada rukun agama, mengetahui tanda-tanda hari kiamat. Kita tahu rukun agama ada 3, Islam, iman, dan ihsan. Rukun Islam 5 kita tahu, rukun iman 6 kita tahu, rukun ihsan, hendaklah kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu tak melihat Allah, yakinlah Allah melihat kepada kamu. Perbezaan makam yang jelas diperjelaskan oleh ramai oleh ahli hadis ketika menafsirkan hadis itu. Maqamul musyahadah dan maqamul muraqabah. Makam penyaksian kepada Allah dan makam dipantau, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya tak akan membahas panjang lebar berkenaan dengan masalah itu. Tapi diletakkan oleh baginda Rasulullah rukun agama yang keempat setelah menyebutkan ihsan adalah tentang hari kiamat. Setiap orang yang mengaku dirinya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mestilah mengetahui 4 perkara ini supaya nisbahnya, intimaknya, sandarannya kepada agama yang diridhai oleh Allah memang lengkap dan dia tahu benar rukun agama tersebut. Yang keempat adalah mengetahui tentang hari kiamat.
Hal ini disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Baginda Rasulullah, kata Sayyidina Umar bin Khattab, duduk dan didatangi oleh seseorang, lelaki yang kami tidak mengenalinya, yakni maknanya datang daripada luar. Tetapi juga lelaki itu tidak nampak membawa bekal barangan, sebagai nak tunjuk kalau dia musafir. Kalau orang datang daripada luar, datang ke Madinah, kalau orang luar mesti dia ada bawa barang untuk nak pergi, datang daripada luar, kena bawa baju ke, bekal makanan ke, apa saja. Tak ada, jalan kaki saja seorang dengan baju yang dipakainya. La ya'rifuhu minna ahad, seorang pun daripada kami tak kenal. Hatta jalasa, sehingga orang itu datang kepada Rasulullah. Wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, dan merapatkan lutut orang itu dengan lutut Nabi. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidayhi, dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas pahanya. Kemudian bertanya kepada Rasulullah, akhbirni anil Islam, beritahukan kepadaku tentang Islam. Dijawab oleh Nabi 5 perkara rukun Islam itu. Maka yang bertanya itu berkata, sadaqta, betul jawaban kamu. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquh, kami merasa hairan, bagaimana dia datang bertanya, dia pun perbetulkan jawaban Nabi, macam dia menguji, mengetes. Kemudian bertanya tentang iman, dijawab rukun iman yang 6 oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jawab, shadaqta, betul jawaban kamu. Dia tanya soalan yang ketiga tentang ihsan, dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, dia bertanya tentang hari kiamat. Akhbirni anis sa'ah, ceritakan kepada aku tentang hari kiamat. Soalannya itu serentak 4. Islam, iman, ihsan, hari kiamat, dalam satu majelis. Kalau nak dikatakan rukun iman atau rukun agama itu, hendaklah mengetahui 4 perkara tadi. Ketika ditanya tentang hari kiamat, akhbirni anis sa'ah, ceritakan kepadaku tentang hari kiamat. Dijawab oleh Nabi SAW, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Yang ditanyakan kepada aku, yang bertanya dan yang ditanya, tak dapat mengetahui pasti bila hari kiamat. Sebab di antara perkara yang diistimewakan dan dikhaskan oleh Allah pengetahuannya adalah masa bila berlaku hari kiamat. Ketika ditanya tentang hari kiamat, qul ilmuha inda Rabbi, katakan bila tentang pengetahuan hari kiamat itu yang tahu Allah Subhanahu wa taala. Innallaha indahu ilmus sa'ah, Allah itu sahaja yang tahu bila hari kiamat, bukan 2012, bukan 2000 entah berapa, orang yang macam-macam takhminat, prasangka yang dibuat. Qul innama ilmuhu inda Rabbi, yang hanya tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Lalu tanya, kalau begitu akhbirni an amaratiha, kalau begitu ceritakan kepada aku tentang tanda-tanda hari kiamat. Baru dijawab oleh Nabi SAW, anta lidal amatu rabbataha wa antaral hufatal uratal alata ru'a asya yatatawaluna fil bunyan. Tandanya hari kiamat itu hamba sahaya melahirkan tuannya, dan kamu akan melihat orang miskin yang jalan tak pakai selipar, yang bajunya tak tertutup lengkap sempurna. Ru'a asya, mereka itu pengembala kepada kambing. Yatatawaluna fil bunyan, berlumba-lumba bersaing di dalam membina bangunan pencakar langit. Di mana bangunan tertinggi sekarang? Dubai. Kehidupan orang Arab dahulu adalah daripada ru'a asya, pengembala kambing. Memang zaman berubah. Nabi memberikan sifat yang awal, dan Nabi memberikan, subhanallah, bagaimana Nabi menceritakan yatatawalun fil bunyan, yakni bersaing meninggikan bangunan itu.
Pada waktu itu bangunan dibuat daripada kayu, pelepah korma, nak tinggi macam mana bangunan. Tapi Nabi dah sebut. Sebab tidak ada perkara yang berlaku di atas muka bumi ini kecuali sudah diceritakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Sehingga satu hari baginda Rasulullah ketika berkhutbah, kemudian baginda mengatakan, wallahi demi Allah, tidak ada perkara yang tertutup sebelum ini kepada aku, melainkan aku dapat melihatnya saat aku berdiri sekarang ini. Sehingga neraka dan syurga aku boleh nampak. Dan kamu akan terkena dengan fitnah nanti, termasuk di kubur kamu akan diduga dengan fitnah oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk juga fitnahnya Ad-Dajjal. Ketika Nabi menyampaikan khutbahnya, menyampaikan dua perkara tersebut, fitnah kubur, yakni akan soalan mungkar dan nakir, dan fitnahnya Ad-Dajjal. Nampak jelas di hadapan Rasulullah, screen jelas diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang perkara yang sudah, yang sedang, dan yang akan berlaku, sudah diceritakan oleh Nabi Muhammad SAW. Sehingga dalam khutbahnya pada pagi itu beliau berkhutbah, panjangnya khutbah itu sampai zuhur. Beliau berdiri menyampaikan khutbah. Zuhur salat, selepas zuhur sambung balik khutbah sampai asar. Asar berhenti salat asar, sambung khutbah sampai maghrib. Tak berganjak as-sahabah, kata as-sahabah mengatakan tidak ada yang perkara-perkara yang sudah, yang sedang, dan yang akan berlaku, melainkan pada waktu beliau berkhutbah tu sudah diceritakan oleh Nabi SAW. Sebahagian daripada kami ada yang ingat sebahagian, yang satu ingat yang lain, yakni semuanya tak boleh nak menghafal khutbah daripada A sampai Z, tapi dilengkapkan. Aku dengar cerita waktu Nabi cerita tentang ini, yang satu ingat yang ini, yakni macam-macam, karena khutbahnya panjang. Tidak ada perkara yang akan berlaku kecuali sudah diceritakan oleh Nabi Muhammad SAW. Maka kata baginda Rasulullah, kita menceritakan tentang akhir zaman, daripada tanda-tanda hari kiamat. Dalam hadis itu disebutkan tanda-tanda hari kiamat yang kecil sahaja oleh Nabi SAW. Setelah orang itu datang bertanya, dan akhirnya dijawab semua oleh Nabi, 4 soalan. Ya, 4 soalan. Islam, iman, ihsan, hari kiamat. Dalam satu majlis itu ditanyakan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Maka seseorang hendaklah tidak merasa cukup dalam pengetahuannya tahu tentang rukun Islam sahaja. Tidak cukup hanya mengetahui rukun iman sahaja. Tidak cukup hanya tahu apakah itu ihsan, melainkan mesti dilengkapkan untuk mengetahui tanda-tanda hari kiamat yang saat ini di zaman kita sekarang ini sudah banyak terdedah di hadapan mata. Sabda Rasulullah tentang tanda-tanda kecil nampak di hadapan mata kita sekarang. Di antara tanda-tanda hari kiamat yang disebutkan oleh Nabi SAW adalah zakhrafatul masajid. Tidak akan berlaku hari kiamat melainkan masjid akan dihias. Bukankah kita nampak di mana-mana tempat masjid itu indah dengan hiasannya, dengan ukirannya, dengan macam-macam. Nabi bersabda tidak akan berlaku hari kiamat melainkan masjid akan dihias. Tidak berlaku hari kiamat kecuali ramai orang yang alim meninggal dunia, atau ilmu akan diangkat. Ilmu diangkat yang dimaksudkan adalah ramainya ulama yang meninggal dunia. Tidak berlaku hari kiamat kecuali masa itu akan semakin cepat, yakni perjalanan waktu sehari, seminggu, sebulan, setahun adalah cepat. Kita hari ini boleh rasa Ramadan tahun lepas dengan Ramadan yang akan datang masih baru macam beberapa hari yang lalu. 24 jam kita keluar daripada rumah pergi kerja, balik tak terasa dah petang nak balik kerja dah. Waktu cepat. Tanda-tanda hari kiamat adalah ramainya al-ma'azif, alat-alat musik yang tersebar di mana-mana. Kita pun melihat. Di antara tanda-tanda hari kiamat adalah jumlah bilangan perempuan lagi ramai daripada laki-laki. Saat ini bukan hanya di sini saja, tapi di Semarang Negara, perempuan lagi lebih banyak daripada laki-laki. Bangunan yang pencakar langit kita melihat di mana-mana.
perjalanan peredaran masa akan semakin membuktikan apa yang sudah disabdakan oleh Rasulullah 14 abad yang lalu tentang hampirnya hari kiamat setelah munculnya tanda-tanda yang besar. Nabi bersabda, "Bu'istu ana was-sa'atu kahatain." Saya diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, antara saya dengan hari kiamat adalah kahatain. Nabi merapatkan antara jari telunjuk dengan jari tengah macam ni. Di manakah jaraknya? Ini saja. Kenapa Nabi tak kata macam ni? Nak menunjukkan hampirnya sangat hari kiamat dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sudah 14 abad, tapi tetap itu dekat. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan alamat yang paling jelas akan hampirnya hari kiamat diutusnya Rasulullah, sebab Nabi bersabda, "Saya diutus antara saya dengan kiamat macam ni." Yakni rapat sangat. Jibril setelah bertanya 4 soalan itu, yang 4 soalan itu adalah soalan daripada Jibril yang ditanyakan kepada Rasulullah, yang pada hakikatnya soalan itu adalah pertanyaan kepada semua orang yang beriman kepada Rasulullah, para sahabat, tabi'in, termasuk kita yang hadir dalam masjid ini. 4 soalan: Islam, iman, ihsan, dan hari kiamat. Maka setelah Jibril itu pergi, Nabi bertanya kepada Sayyidina Umar, "Tahukah kamu siapa tadi yang datang?" Kata Sayyidina Umar, "Allah dan Rasulnya yang tahu." Nabi bersabda, "Itu adalah Jibril atakum yu'allimukum dinakum." Itu tadi yang datang, Jibril. Apa tujuannya? Mengajarkan kamu. Kamu, siapa kamu? Itu sahabat. Sahabat saja ke? Takkan sahabat perlu belajar, kita tak belajar? Kita lebih wajib untuk belajar. Atakum yu'allimukum, datang untuk mengajarkan kamu urusan agama kamu. Di mana? 4 soalan tadi: Islam, iman, ihsan, dan juga hari kiamat. Walaupun di dalam hadis itu dinyatakan tanda-tanda kiamat yang kecil, di dalam hadis yang lain pun Nabi menceritakan tanda-tanda kiamat yang besar. Salah satu tanda kiamat yang besar adalah tajuk yang kita bahaskan adalah, yaitu fitnah ad-dajjal. Yang lain adalah Ya'juj dan Ma'juj. Kemudian terbitnya matahari daripada sebelah barat. Dan fitnah-fitnah yang besar itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Ya'juj dan Ma'juj, dan juga termasuk juga terbitnya matahari daripada sebelah barat. Tetapi Dajjal tak disebut secara clear. Tidak ada sebutan dalam Al-Quranul Karim tentang Dajjal. Yang lain ada, Ya'juj dan Ma'juj ada. Terbitnya matahari daripada barat. Tapi Dajjal tak ada. Kenapa tak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Dajjal yang begitu dahsyat fitnahnya, untuk menjaga daripada kemurnian Al-Quranul Karim dan hinanya itu Ad-Dajjal, sehingga Allah tak mahu menyebutkan secara langsung di dalam Al-Quranul Karim untuk menyebut nama Ad-Dajjal yang merupakan fitnah terbesar kepada umat Islam. Walaupun fitnah Ya'juj dan Ma'juj adalah merupakan satu fitnah yang besar juga, akan tetapi tidak sebesar daripada fitnahnya Ad-Dajjal, yang mana Ya'juj dan Ma'juj hanya merosakkan perkara yang zahir sahaja. Tapi Dajjal menyentuh tentang akidah, Dajjal menyentuh tentang keimanan seseorang. Dajjal adalah makhluk yang mengaku dirinya Tuhan, mempunyai kelebihan yang dijadikan fitnah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ke atas kelebihan itu yang dapat menipu dan memalsukan kepada orang-orang untuk beriman kepada Ad-Dajjal. Makanya tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan namanya di dalam Al-Quran, walaupun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan kepada umatnya tentang bahaya fitnahnya Ad-Dajjal, dan diletakkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan fitnah terbesar. Di dalam hadis dinyatakan tidak ada fitnah terbesar pada umat Rasulullah di akhir zaman yang lebih besar daripada fitnahnya Ad-Dajjal.
Tetapi ada perkara yang menjadi penyelaras, penyedia kepada banyaknya pengikutnya Ad-Dajjal daripada manusia. Menjadi anak buah boneka kepada Ad-Dajjal untuk memperbanyak kepada pengikutnya. Siapakah mereka? Inna akhwafu ma akhafu alaikum ummati al-munafiqu alimul lisan. Yang aku takutkan, yang kekhawatiran dan ketakutan aku itu adalah menyamai kepada kekhawatiran bahaya fitnahnya Dajjal kepada manusia, adalah al-munafiq alimul lisan. Munafik yang pandai bercakap. Simbol kepada ulama as-su, simbol kepada ulama harta, simbol kepada ulama yang menjual agama, simbol kepada golongan yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-khanazir fil manabir. Maaf cakap, khinzir-khinzir di atas mimbar-mimbar. Pada akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau kurang tersenyum setelah bermimpi adanya khinzir-khinzir menaiki mimbar-mimbar, yakni simbol kepada ulama as-su yang akan ramai jumlah bilangannya di akhir zaman. Ini yang menjadi penyelaras kepada ramainya pengikut daripada Ad-Dajjal. Karena zallatul alim, zallatul alam. Orang alim kalau tergelincir mulutnya, satu alam boleh tergelincir. Artinya pengikutnya itu. Berapa ramai daripada orang yang berpegang kepada satu pandangan daripada orang alim, yang didakwa alim, yang pada akhirnya berlaku satu pembunuhan ataupun penodaan kepada kehormatan seseorang, permusuhan, pertengkaran dan lain sebagainya. Dan zaman kita ini adalah zaman akhir zaman, yang ramai daripada orang-orang yang akan terpedaya dengan fitnahnya Ad-Dajjal, yang mana baginda Rasulullah menyuruh kepada kita untuk berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya sebutkan sebentar tadi bahwasanya Ad-Dajjal akan menyentuh fitnahnya itu kepada 3 perkara asas. Dan perlu diketahui bahwasanya Dajjal yang merupakan mempunyai bentuk badan seperti manusia, tangan rambutnya disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan rambutnya tidak terurai, dia kerinting rambutnya. Dikatakan bahwasanya mempunyai badan yang nampak itu tegar dan mempunyai kelebihan dan mempunyai benjolan kepada bahagian matanya. Dan juga disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai kelebihan kalau dia itu berada di lautan itu sampai kepada hikwai, sampai kepada pinggangnya sahaja, walaupun dalamnya itu lautan sejauh mana. Dan kalau dia mempunyai tangan yang satu panjang, yang satu pendek sikit, kalau dimasukkan tangannya kalau dimasukkan boleh sentuh dasar laut yang mungkin berapa kaki dalamnya itu laut, sehingga boleh mengambil ikan di bawah di dasar laut itu dengan tangannya. Kelebihan-kelebihan itu dinampak oleh manusia, sehingga ramai daripada mereka yang terpedaya disebabkan lemahnya akidah. Dan misi utama Dajjal melemahkan akidah. Mereka terpedaya disebabkan oleh kerana rakusnya manusia kepada harta. Dajjal mempunyai harta. Dan mereka ramai terpedaya disebabkan kejahilan mereka. Ramai manusia pada waktu itu yang terpedaya dengan sumber maklumat yang disediakan oleh Ad-Dajjal. Mereka yang lemah akidah melihat kehebatan zahir kepada Dajjal, mengatakan hadza rabbuna, ini Tuhan kami. Pasal apa? Hebat. Yang mereka lemah daripada segi keuangan, rakus kepada harta, cinta kepada harta, dalam keadaan miskin,
dalam keadaan lapar, dan memang pada waktu itu akan timbul kelaparan, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwasanya Ad-Dajjal bila mana keluar nanti, dan keluarnya adalah daripada sebelah masyriq, sebelah timur. Di manakah maksud sebelah timur itu? Satu riwayat mengatakan Khurasan, satu riwayat mengatakan Asbahan. Di situ akan muncul Dajjal untuk keluar. Dajjal ini sudah ada di zaman Rasulullah, bahkan sebelum zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut sebahagian riwayat yang dikisahkan oleh seorang sahabat Nabi bernama Tamim Ad-Dari, yang memeluk kepada agama Islam disebabkan oleh karena pertemuannya dengan Ad-Dajjal di sebuah pulau, yang Tamim Ad-Dari terdampar di sebuah pulau yang tak berpenghuni, berjumpa dengan seorang yang sedang diikat, memperkenalkan dirinya adalah Ad-Dajjal. Ditanya oleh Ad-Dajjal yang sedang diikat, daripada mana? Diberitahu daripada Arab. Sudahkah ada seorang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi? Dikatakan oleh Tamim Ad-Dari, ya. Walaupun Tamim Ad-Dari belum lagi memeluk kepada agama Islam, tapi mendengar akan adanya orang mendakwa dirinya Nabi. Diberitahukan oleh Tamim Ad-Dari, ya, saya mendengarnya. Kata Ad-Dajjal, hah, seronok, pasal dah tiba waktu akan dilepaskan ikatan itu untuk merajalela di atas muka bumi ini, mencari santapan yang hangat untuk disesatkan oleh Ad-Dajjal, yang dhaiful iman, yang lemah imannya, yang lemah akidahnya, yang jiwanya dirasuk dengan cinta kepada dunia, dan jiwanya adalah hatinya sunyi daripada ilmu, sehingga mencari maklumat daripada Dajjal untuk mendapatkan apa yang ia perlukan. Sebahagian ikut Dajjal karena melihat kehebatannya, akidahnya terancam. Ikut Dajjal karena hartanya, karena miskin jiwanya. Ikut kepada Dajjal karena kejahilannya, tak mempunyai ilmu. Ikut ilmunya Ad-Dajjal. Maka Tamim Ad-Dari kembali ketika menaiki perahunya dan berjumpa dengan Rasulullah, memeluk kepada agama Islam, sebab Dajjal bagi tahu, tanya itu, adakah ada orang yang dirinya mendakwa dirinya sebagai Nabi? Yang di mananya Tamim mendapat tahu tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kebenarannya daripada Ad-Dajjal. Tamim Ad-Dari masuk Islam. Diceritakan kepada para as-sahabah, kalau begitu keberadaan Dajjal sudah ada daripada zaman itu. Dan daripada waktu itu, bahkan sebelum itu, menunggu tiba masa untuk merajalela di atas muka bumi ini, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan dicegah oleh Allah Subhanahu wa taala selama 3 tahun tidak turun hujan, sehingga 1/3 daripada bumi ini kering. 1/3 tahun yang kedua, 2/3 bumi ini kering, dan tahun yang ketiga bumi ini kering, tak ada tumbuh-tumbuhan yang boleh tumbuh karena air, karena tanah kekurangan air. Tak boleh nak tanam boleh tumbuh. Tapi Dajjal mempunyai segunung gandum dan mempunyai kekayaan yang luar biasa. Dalam hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari daripada Sayyiduna Mughirah bin Syu'bah, katanya, seorang datang kepada Rasulullah dan bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang Ad-Dajjal. Kata baginda Rasulullah, kenapa kamu bertanya? Apa yang kamu takutkan daripadanya? Dia menjawab, sesungguhnya saya mendengar kalau ramai yang berkata kalau Dajjal itu mempunyai segunung roti, yakni bahan untuk membuat roti, yaitu gandum, wa nahrun, dan mempunyai air, wa nahru ma'in, dan juga sungai, serta dapat menurunkan hujan. Nabi menjawab, bal huwa ahwan 'ala Allah min dzalik. Dajjal itu lebih hina di sisi Allah daripada semua itu. Artinya, di musim 3 tahun itu yang tiada turun hujan, bumi ini kering daripada tumbuh-tumbuhan, manusia kelaparan. Manusia yang diancam dengan kematian, yang tidak tahan menghadapi dugaan, maka didatangi oleh Ad-Dajjal. Kalau kamu nak makan, kamu kena mesti beriman kepada saya, diberikan makanan.
Dikatakan kepada langit, wahai langit turunlah hujan, awan akan turunkan hujan. Sungai yang mengalir, kalau disuruh sungai itu berhenti, sungai itu berhenti. Kalau disuruh kering, sungai itu kering seketika. Kalau disuruh keluar lagi air itu. Sebagai fitnah. Bukankah di antara bahagian perkara luar biasa yang ada, terkadang pun muncul daripada orang yang fasik. Terkadang perkara luar biasa itu adalah menjadi istidraj, menjadi fitnah dan dugaan kepada orang itu sendiri dan juga kepada orang lain. Istidraj adalah perkara luar biasa yang keluar daripada orang yang fasik sebagai dugaan kepada si fasik itu dan juga kepada orang lain yang mempercayai keluar biasaan lahir daripada seorang yang fasik adalah orang yang ada problem kepada imannya. Macam mana boleh percaya perkara luar biasa kepada orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala? Masalahnya bukan hanya kepada orang yang fasik itu dapat menunjukkan perkara luar biasa, tetapi juga kepada orang yang melihat kepada orang yang fasik melakukan perkara yang luar biasa, boleh percaya kepada orang itu. Sudahlah, ini orang fasik, orang kafir, macam mana boleh percaya kepada orang kafir atau orang fasik boleh melakukan perkara yang luar biasa? Ini adalah istidraj. Oleh karena demikian, dua malaikat yang diutus oleh Allah ke bumi ini untuk mengajarkan ilmu sihir, yang diajarkan ilmu sihir, tapi penghujungnya innama nahnu fitnatun fala takfur. Ini yang kami ajarkan semua fitnah, dugaan. Jangan kamu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani jangan berhenti ketika melihat keajaiban yang ada kepada seseorang, berhenti melihat kepada keajaibannya saja. Tengok dulu daripada siapa perkara luar biasa itu muncul. Tidak dilihat daripada keluar biasaannya sahaja, karena Allah Maha Suci untuk memberikan perkara yang luar biasa kepada orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian Dajjal mempunyai kelebihan menurunkan hujan, mengeringkan air sungai, mengeluarkan air, dapat menghidupkan orang mati juga, mempunyai syurga, mempunyai neraka. Bukankah Tuhan mempunyai syurga dan neraka? Dajjal punya syurga dan punya neraka. Sehingga salah seorang daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketika mendengar kepada adanya Ad-Dajjal, dia mengatakan, saya akan membuktikan kebenaran sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang Ad-Dajjal ini dan saya akan pergi kepadanya untuk bunuh kepadanya. Dajjal yang ketika itu ingin memasuki kota Madinah, tetapi tidak dapat memasuki kota Madinah. Dajjal ketika menghampiri, dan di situ ada 7 pintu untuk memasuki kota Madinah, dan setiap pintu ada 2 malaikat yang menjaga. Setiap kali menghampiri kepada pintu-pintu itu untuk masuk, maka dihalang oleh 2 malaikat sehingga Dajjal tak boleh masuk. Apa kata Dajjal? Ini adalah negeri orang itu tuh, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Negeri orang yang mulia, negeri orang yang sayangkan kepada kita, yang bagi tahu tentang fitnahnya Dajjal ni. Negerinya tak akan dimasuki oleh Ad-Dajjal. Kata Dajjal ketika menyadari nak masuk, bukankah tadi saya katakan Masih Ad-Dajjal, yakni akan berkeliling di semua muka bumi ini untuk dihampiri, termasuk kita punya negeri. Tidak ada yang akan tertinggal daripada untuk disinggahi oleh Ad-Dajjal. Tapi jaringannya dibuat sekarang dulu, supaya bila mana dia datang dah ready. Tak akan datang Dajjal ke sebuah tempat kecuali jaringannya sudah begitu kuat di setiap tempat. Termasuk di Madinah, termasuk di Mekah. Hanya Dajjal tak punya kuasa nak masuk karena Allah Subhanahu wa taala hantarkan malaikat untuk menjaga di kota Madinah dan kota Mekah. Bukan karena jaringannya tak masuk, jaringannya masuk. Tapi Allah nak menjaga kesucian kota Mekah. Karena itu negeri yang disucikan oleh Allah melalui Nabi Ibrahim, dan menjaga kota Madinah karena kekasih Allah ada di situ. Tak akan dipijak bumi yang ada di situ orang yang amat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Rasulullah, untuk dipijak oleh kaki orang yang amat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga pada akhirnya nak pergi Baitul Maqdis dan di situ berhadapan dengan Nabi Isa alaihissalam dan berperang dan dibunuh oleh Nabi Isa di Baitul Maqdis. Dan kekuasaan Ad-Dajjal, orang itu yang datang kepada Dajjal mengatakan, aku akan buktikan kebenaran Rasulullah SAW. Jumpa dengan Ad-Dajjal, pertama kali jumpa, tengok matanya buta sebelah, asyhad anna Rasulullah sadaq. Betul Nabi Muhammad SAW. Saya yakin sekarang ini dengan benarnya sabda Rasulullah setelah melihat orang yang dikatakan oleh Rasulullah buta sebelah, aku nampak dengan mataku sendiri. Ya ayuhan nas, wahai manusia, ingatlah ini adalah pendusta Dajjal yang diberitahukan oleh Rasulullah. Pengikut-pengikut Dajjal pun tangkap dia, nak dibunuh. Berita sampai kepada Dajjal. Kata Dajjal, biarkan dia bawa sini. Sampai kepada Dajjal. Kata Dajjal, atu'min bi? Kamu beriman kepada saya? Dia kata tidak beriman. Kalau aku tunjukkan kepada, kata Dajjal, kalau aku tunjukkan kepada kamu, aku dapat menghidupkan orang mati dan mematikan orang yang hidup. Kalau aku tunjukkan kepada kamu, aku boleh menghidupkan orang mati. Adakah kamu akan beriman? Adakah kamu akan mendustakan? Dia kata tidak. Yakni Dajjal penipu, maka ditipu juga oleh orang yang saleh itu. Dajjal bunuh satu orang, dikatakan disembelih ataupun diletakkan itu geraji, dibagi menjadi dua. Lalu dihidupkan balik oleh Dajjal. Kata orang yang soleh itu, hari ini aku semakin yakin kalau kamu adalah pendusta yang diberitahukan oleh Rasulullah. Sebab Nabi bagi tahu punya kuasa, boleh menghidupkan orang mati, kata Nabi SAW. Waktu ditanya, kalau aku tunjukkan kepada kamu, aku menghidupkan orang mati, adakah kamu akan ingkari? Dia kata tidak. Yani tidak akan mengingkari bahwasanya Nabi pernah bagi tahu kalau Dajjal memang akan boleh menghidupkan orang mati. Setelah ditunjukkan oleh Dajjal, yang dipercayai oleh orang itu sabda Nabi, sebab Nabi bersabda melalui lisan. Praktikalnya dia tak nampak. Tapi setelah dibuktikan oleh Dajjal, kata orang itu, aku semakin tak pernah aku memantapkan keyakinan aku setelah aku tahu daripada Rasulullah berita tentang kamu, kecuali hari ini aku semakin yakin. Lain depan mata engkau boleh hidupkan orang mati, tak boleh ada orang hidupkan mati kecuali Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sahaja yang muhyi dan mumit. Yang dilakukan oleh Dajjal adalah perkara tipu belaka, dan Nabi SAW sudah pun memberitahukan. Orang itu pun dibawa oleh Dajjal, geram Dajjal lah. Dibawa orang itu ingin diletakkan di mana, di satu tempat, dan ingin disembelih. 3 kali digerakkan macam ni dengan pisau, tak boleh. Allah menjaga kepada pisau itu untuk melukai leher orang yang dia mempercayai hadis Nabi Muhammad SAW. Itu pisau tak boleh kena. Kali pertama tak boleh, kali 2 tak boleh, kali ketiga tak boleh, kali keempat pun juga Allah meletakkan, jadikan leher ini macam itu tembaga yang kuat. Jadi macam itu besi itu kena kepada besi juga. Akhirnya kata Dajjal, campakkan ke neraka. Kata baginda Rasulullah SAW, kamu bila mana terjumpa dengan Ad-Dajjal, dan kamu bila mana dihukum olehnya untuk diberikan makanan yang busuk dan makanan yang menjijikkan, pejamkan mata kamu dan makanlah dan minumlah makanan itu. Sesungguhnya minuman itu adalah minuman yang sedap dan sejuk. Yakni syurganya Dajjal neraka, nerakanya Dajjal syurga. Namanya saja Dajjal. Tahu apa itu Dajjal? Orang yang memanipulasi itu namanya Dajjal. yakni sesuatu busuk kalau dikemas indah tak nampak busuknya, itu namanya dajjal, menipu. Ad-Dajjal itu ya sesuailah nama dengan perangainya, punya neraka, nampaknya neraka tapi dalamnya syurga. Maksudnya syurga itu nikmatlah, bukan maksudnya syurga-syurga yang disediakan oleh Allah untuk orang-orang beriman, karena itu semua adalah akan diberikan setelah manusia meninggal dunia nanti di akhirat. Nerakanya yang dinampak neraka itu hukumannya Dajjal
yang nampaknya dahsyat hebat tapi dalamnya sejuk. Dajjal memanipulasi. Yang sedap di situ ada hukuman, yang nampak hukuman di situ terletak kelezatan. Demikian fitnah ad-dajjal yang menyentuh kepada perkara-perkara yang menyentuh kepada akidah orang-orang yang beriman. Maka Allah Subhanahu kata baginda Rasulullah ini yang bercerita tentang seorang tadi bercakap itu adalah Nabi Muhammad SAW pada kali yang keempat setelah tidak mampu lagi menyembelih kepada orang tersebut, dan Dajjal akan banyak membunuh kepada orang-orang beriman. Yang tidak beriman kepada Dajjal akan dibantai oleh ad-Dajjal. Dan fitnah terbesar itu adalah kepada orang-orang beriman tercabar keimanan mereka dan diancam dengan hukuman oleh ad-Dajjal yang mempunyai kelebihan sebagai fitnah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka orang itu pada akhirnya orang itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tidak dapat dihukum oleh ad-Dajjal. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dajjal akan keluar daripada Asbahan, dalam riwayat yang lain daripada Khurasan. Dengan sekian ramai pengikutnya, dikatakan ada 70.000 pengikutnya awalnya, dan tidak berjalan di setiap tempat kecuali akan mengajak kepada orang-orang yang berada di tempat itu beriman kepada Allah, beriman kepada ad-Dajjal. Sehingga salah seorang daripada mereka yang didatangi oleh ad-Dajjal, dan terkadang secara individu didatangi oleh ad-Dajjal untuk beriman kepada ad-Dajjal. Dajjal mengaku dirinya sebagai Tuhan dan mempunyai kuasa menghidupkan dan mematikan, sebagaimana saya katakan sebentar tadi. Salah seorang daripada mereka yang didatangi oleh ad-Dajjal dikatakan oleh Dajjal kepada orang itu, mahukah kamu kuhidupkan kembali ayah dan ibumu supaya kamu tahu apa yang mereka dapat di alam barzakh mereka? Kata orang itu mengatakan ya, dan dicari khususnya orang-orang yang sayangkan kepada ayah dan ibunya. Diambil peluang itu oleh Dajjal, penipu, tahu letak kelemahan di mana orang-orang yang ingin dimanipulasi oleh Dajjal. Sehingga bila mana dikatakan ya, Dajjal akan menghidupkan ayah dan ibunya. Dia menghidupkan orang mati. Ini hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan kuasa Tuhan. Pernah berlaku penghidupan orang mati itu melalui tangan manusia. Yang pertama adalah Nabi Musa, yang kedua adalah Nabi Isa, yang ketiga adalah ad-Dajjal. Hanya berlakunya penghidupan orang mati daripada Nabi Isa dan Nabi Musa adalah berupa satu mukjizat yang Allah berikan kepada mereka, dan mereka tidak kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan apa yang mereka lakukan itu hanya ingin menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa ketika memukul kepada orang mati dengan sepotong daging lembu yang disembelih, maka orang itu pun hidup kembali. Tapi Nabi Musa pukul dengan daging lembu itu daripada mana ia tahu? Allah Subhanahu wa taala. Pukullah orang yang mati itu dengan sebagian daripada daging lembu. Subhanallah. Daging lembu itu lembunya sudah disembelih, lembunya dah mati dah. Diambil daging, dipukulkan. Daging yang daripada lembu yang sudah mati dipukulkan kepada orang mati, yang mati boleh hidup. Nabi Isa alaihissalam yang diberikan oleh Allah mukjizat agar supaya mukjizat yang diberikan oleh Nabi Isa ini mematahkan keyakinan manusia yang hidup di zamannya ketika meletakkan keyakinan dan kepercayaan mereka secara mutlak kepada sains, kepada bukti saintifik, kepada bukti kajian orang-orang yang menuhankan hasil kajian mereka adalah satu fakta kebenaran. Dan di zaman kita pun sekarang orang banyak terpengaruh kepada yang demikian. Yang ada di zaman Nabi Isa pada waktu itu, kehebatan seseorang, kemuliaan seseorang adalah terletak kepada kemampuan mereka di dalam mengobati orang-orang sakit. Sains, ilmu kedokteran.
dan mereka terpedaya dengan kemampuan ilmu kedokteran mereka, sehingga mereka itu adalah tergelincir daripada mengimani kekuasaan Allah yang memberikan ilmu kepada dokter. Mereka lebih mempercayai kepada dokter, mempercayai kepada orang-orang yang dikatakan penyembuh kepada semua penyakit, dan ikut kepada mereka walaupun mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah hantarkan Nabi Isa. Apakah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa? Menyembuhkan penyakit yang tak boleh disembuhkan oleh dokter. Penyakit sopak, Nabi Isa boleh sembuhkan. Dan wabil munasabah, Dajjal pun boleh menyembuhkan penyakit sopak. Mencabar ilmu sains. Tapi bagi Nabi Isa, mukjizat. Menyembuhkan orang buta. Tapi Dajjal tak boleh kasih sembuh matanya sendiri. Dan Nabi Isa boleh menghidupkan orang mati. Nabi Isa boleh membentuk tanah dengan bentuk burung, lalu dihembuskan boleh menjadi burung yang terbang. Tapi Nabi Isa setelah menunjukkan kesemuanya itu, apa kata Nabi Isa? Semuanya itu adalah berlaku dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dajjal, saya Tuhan. Kenapa Nabi Isa diberikan mukjizat sedemikian? Dan ini yang ditunjukkan oleh Allah, mukjizat Nabi Isa di zamannya mempunyai kesinambungan dengan fitnah yang similar yang ada pada Ad-Dajjal. Boleh menghidupkan orang mati, boleh menyembuhkan orang yang kena penyakit sopak, dan boleh menyembuhkan penyakit yang tak boleh disembuhkan oleh dokter. Bezanya, Nabi Isa ingin mematahkan keyakinan manusia di dalam menuhankan teknologi ataupun sains ataupun bukti-bukti kajian orang-orang yang mendakwa hasil kajian adalah merupakan fakta yang tak boleh ditolak. Tapi Dajjal nak tunjuk, aku Tuhan, ku tunjukkan bukti aku Tuhan. Dengan apa? Bukti sains yang ditunjukkan oleh Ad-Dajjal. Kelebihan yang ada pada Ad-Dajjal, tapi tidak menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan fitnah yang terbesar kedua kepada Ad-Dajjal selain daripada akidah adalah fitnah al-mal. Yang saya contohkan tadi, menghidupkan orang mati, mencegah air sungai yang mengalir, mengeringkan dan juga mengeluarkan, itu menyentuh tentang akidah seseorang ketika melihat keluar biasaan yang ada pada seorang yang fasik. Tidak melihat perkara itu adalah perkara yang mungkar karena keluar daripada tangan orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Fitnah yang kedua adalah fitnatul mal. Fitnah harta. Fitnah harta ini yang ada kaitannya dengan Ad-Dajjal. Ad-Dajjal mempunyai kekayaan dan sumber khazanah yang terbesar dimiliki oleh Ad-Dajjal. Mengontrol ekonomi, menjadikan orang lain perlu kepadanya dengan dimiskinkan semua. Baru orang akan datang kepada Ad-Dajjal untuk meminta makanan. Sebahagian pun daripada orang-orang Islam yang tak berupaya menghadapi dugaan itu, terlintas di dalam hatinya, saya nak datang kepada Ad-Dajjal untuk mendapatkan makan saja. Berpura-pura nak beriman kepada Dajjal untuk dapat makan, dapat roti. Pada 3 tahun yang saya katakan sebentar tadi, di saat bumi ini adalah kering tanpa ada tumbuh-tumbuhan, maka sebahagian daripada mereka beriman untuk makan. Bukankah dikatakan kadal faqru ayakunu kufran? Bukankah baginda bersabda, hampir saja kemiskinan itu membawa orang kepada kekufuran? Dimiskinkan terlebih dahulu untuk mencari orang kaya yang dapat memberi makan kepadanya. Dan pada waktu itu Dajjal sahaja yang mempunyai kelebihan harta dan simpanan makanan yang begitu besar. Fitnatul mal. Baginda bersabda dalam hadis, wallahi mal faqru akhsha alaikum. Demi Allah, saya tidak takut kamu itu miskin, tapi yang saya takutkan adalah antubsata lakumud dunya, bila mana dibentangkan kepada kamu ini dunia, seperti mana sudah dibentangkan kepada umat sebelum kamu. Kamu akan berlomba seperti mana mereka sudah berlomba meraih dunia.
dan dunia akan menghancurkan kamu seperti mana sudah menghancurkan kepada mereka. Yang seseorang bila mana diduga dengan kemiskinan, mudah untuk menjual bukan marwahnya, tapi agamanya dijual yang lebih berharga daripada marwah. Ini orang yang dia lemah imannya kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diduga rakus kepada dunia. Seseorang yang dia terkena penyakit hubbud dunia ini adalah pada penghujungnya apapun, bukan hanya marwah, agama pun akan dijual, menunjukkan kelemahan iman yang ada pada orang tersebut. Fitnah yang kedua kepada Ad-Dajjal adalah fitnatul mal, fitnah harta. Yang ketiga adalah fitnah sumber maklumat. Dengan banyaknya orang-orang alim yang benar meninggal dunia, ramai daripada masyarakat yang jahil. Kejahilan ini adalah merupakan satu sifat haus kepada otak untuk mendapatkan ilmu. Tetapi bila mana seseorang itu haus dan minum minuman yang salah, maka tidak akan menghilangkan kehausan yang ada pada dirinya, bahkan boleh mengelirukan atau merosakkan kepada dirinya. Manusia yang ramai pada waktu itu jahil mencari sumber maklumat daripada Ad-Dajjal. Disebabkan Ad-Dajjal dapat memberitahukan perkara-perkara yang gaib. Ad-Dajjal dapat memberitahukan perkara-perkara yang dapat dibuktikan nyata oleh orang itu saat itu juga. Di antaranya sebagaimana saya katakan tadi, dalam menghidupkan orang mati, Ad-Dajjal akan menghidupkan orang mati, lepas itu suruh beritahu kepada anaknya. Yang dihidupkan tadi orang tuanya. Berkata kepada anaknya, wahai anakku, aku sudah lebih dahulu daripada kamu mati, aku mendapati aku berada dalam agama yang tidak benar, padahal orang tuanya Islam. Jangan kamu ikut kepada agama yang aku anuti sebelum ini. Maka anak itu terpedaya dan ikut kepada agamanya Ad-Dajjal. Yang dihidupkan oleh Dajjal itu bukan ibu bapa sebenar, jin yang menyerupai, jin pengikut Dajjal, syaitan pengikut Dajjal menyerupai kepada ibu bapa orang itu, sehingga memberitahukan kalau dirinya adalah berada pada agama yang batil. Maka anak itu pun terpedaya. Sebab apa anak itu terpedaya? Jahil, tak punya ilmu, dapat ilmu daripada Ad-Dajjal. Bagaimana boleh percaya daripada Ad-Dajjal yang pendusta, namanya saja Ad-Dajjal? Macam mana boleh percaya kalau bukan karena kejahilan orang itu? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani satu hari dia berjalan di waktu malam, maka dia melihat cahaya daripada langit. Cahaya itu agak terang menerangi kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Kemudian cahaya itu mulai bercakap, ya Abdi Abdul Qadir, hambaku Abdul Qadir, sesungguhnya aku adalah Tuhanmu dan aku telah gugurkan daripadamu segala kewajiban yang telah kuwajibkan ke atasmu. Aku Tuhanmu, aku gugurkan kepadamu kewajiban yang aku wajibkan ke atasmu. Syekh Abdul Qadir Jailani ambil selipar, dilempar itu. Kalau orang zaman sekarang tengok cahaya daripada atas, ini malaikat ini. Aku disayang, ada macam-macam. Binalah sangkaan, takwilat yang ada dalam fikiran kita itu dengan fondasi ilmu. Jangan membina kesimpulan dalam otak itu di atas prasangka ataupun di atas takwil juga. Khayal dibina di atas khayal. Apa nak jadi? Jangan tertipu dengan perkara yang nampak perkara luar biasa kalau tidak ditimbang dengan neraca ilmu agama. Ini neraca ilmu agama yang dibawa oleh Rasulullah menimbang segala sesuatu. Nampak perkara mengajaibkan di hadapan mata, kalau bercanggah dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah adalah perkara yang dusta, batil, walaupun perkara itu luar biasa. Apa yang lebih membuktikan lebih jelas lagi perkara luar biasa itu ada kepada Ad-Dajjal, menghidupkan orang mati, kemudian menurunkan hujan, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Perkara luar biasa. Tapi Dajjal, apa yang lebih membuktikan adanya perkara luar biasa boleh keluar daripada penyihir, seorang yang black magic,
ikut mempelajari ilmu hitam, bergantung kepada syaitan. Tapi berapa ramai orang yang percaya kepada hal-hal yang sedemikian? Kenapa? Karena melihat perkara luar biasa. Ini tahu apa aku buat. Dia tahu apa yang aku simpan di belakang. Hanya perkara-perkara yang luar biasa terjadi di hadapan kita, kita tidak timbang dengan neraca syariah, maka kita akan mengambil kesimpulan yang salah. Diambil selipar Syekh Abdul Qadir, dilemparkan. Ikhsa ya la'in. Pergilah kamu wahai orang dilaknat. Pop, hilang itu cahaya. Iblis. Kata iblis mengatakan, macam mana kamu boleh tahu kalau saya adalah musuh kamu? Aku sudah sesatkan sekian ramai daripada orang ahli ibadah dengan cara aku seperti ini. Ditunjukkan perkara luar biasa. Sesat. Terpedaya dengan perkara yang luar biasa sahaja kalau tidak ditimbang oleh neraca syarak. Kata Syekh Abdul Qadir mengatakan, kamu gugurkan kewajiban kepada aku, sementara aku tidak lebih mulia daripada Rasulullah yang tak digugurkan oleh Allah kewajiban sampai beliau wafat. Kewajiban sholat tetap wajib kepada beliau sampai akhir hayatnya. Macam mana tak digugurkan daripada Rasulullah boleh gugurkan kepada saya? Ilmu, neraca syariah. Al-Imam Al-Junaid, Sayyidul Ta'ifah, seorang ahli tasawuf, dan berbicara tentang at-tasawuf adalah bukan sebagaimana digembar-gemborkan oleh orang-orang yang tidak suka kepada at-tasawuf. At-tasawuf adalah neracanya itu adalah syariah. Jangan menilai kepada at-tasawuf daripada orang-orang yang dia buat perkara-perkara yang bercanggah dengan syariah kemudian disalahkan tasawufnya. Kalau kita dapat menilai pegangan seseorang itu daripada apa yang ditampilkan oleh orang itu, maka kita akan menilai ramai orang Islam pun banyak buat benda tak elok, tak akan kita nak salahkan Islam pula. Ini Al-Imam Al-Junaid, Sayyidul Ta'ifah, imam kepada seluruh ramai ahli at-tasawuf di zamannya. Dia mengatakan, kalau kamu tengok orang boleh terbang di atas awan dan boleh berjalan di atas air lautan, tidak tenggelam, kalau perbuatannya bercanggah dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu kadzdzab. Ketahuilah orang itu pendusta. Ini tasawuf yang diterjemahkan oleh rijalut tasawuf. Bukan seperti mana didakwa oleh orang-orang yang tak suka kepada tasawuf, diambil daripada orang-orang yang praktis kepada tasawuf, yang kita ahli tasawuf sendiri pun kondem kepada orang itu. Tapi disalahkannya tasawuf. Mesti jujur, menimbang sesuatu di neraca yang benar. Asas kepada at-tasawuf adalah Al-Quran was sunnah, sebagaimana ini adalah diisytiharkan oleh Sayyidul Ta'if Al-Junaid. Kalau kamu tengok orang berjalan di atas awan, tunjuk kehebatan. Siapa orang boleh berjalan di atas awan? Tak ada alasnya? Bukankah kita dah nampak zaman kita sekarang orang boleh berjalan juga? Ya kan? Allahu alam betul atau tidak itu? Kalaupun betul, kita ada iman diberi oleh Allah Subhanahu wa taala menimbang sesuatu dengan neraca syariah. Kenapa mesti terpedaya dengan keajaiban zahir? Tidak mempercaya kepada keajaiban hati yang dikayakan dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu tengok orang berjalan di atas awan, berjalan di atas air tak tenggelam, bercanggah perbuatannya dengan agama, dengan Al-Quran dan Sunnah, ajaran yang dibawa oleh Rasulullah, fa'lam annahu kadzdzab. Dusta, bukan dusta, pendusta. Kita pun tengok orang yang berbuat kebanyakan itu adalah orang-orang yang fasik. Mungkin pun orang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang terpedaya, pergi pun juga minta tolong kepada dia. Idzan ad-dajjal mempunyai jaringan itu untuk mengacau dan mengelirukan orang-orang yang diajak untuk beriman kepadanya melalui sumber maklumat. Di zaman kita sekarang jaringan yang paling kuat kepada dajjal adalah internet ini. Ya kan? Kita duk percaya, ambil maklumat daripada siapa? Allahu alam. Yang penting ada tulis internet, kita percaya. Berita media. Timbang segala sesuatu. Allah memuliakan kita dengan iman.
Allah memuliakan kita dengan Quran. Allah memuliakan kita dengan syariat hadis Nabi Muhammad SAW. Allah memuliakan kita dengan ramai para ulama yang berpegang kepada manhaj Rasulullah SAW. Hendaklah keimanan yang kita izzah mulia dengannya dipergunakan supaya tak tergelincir kepada perkara-perkara yang zahir sahaja. Allah meletakkan timbangan supaya kita segala sesuatu ditimbang dengan timbangan Allah Subhanahu wa taala. Bukan ikut neraca manusia, bukan ikut neraca negara mana ataupun siapa yang buat penilaian. Allah dan Rasulnya, tidak ada yang lebih baik daripada Allah dan Rasulnya dalam timbangan dan syariahnya. Menerima maklumat-maklumat, ingat, jangan terpedaya dengan tipu daya ad-dajjal melalui sumber maklumat yang disebarkan sehingga kita terpedaya tanpa kita sedar. Timbanglah maklumat yang kita dapat dengan neraca agama. Sejauh mana penglibatan saya ketika mendengar informasi yang disebarkan yang Allahu alam sumber itu betul atau tidak. Kita nak bercakap dan bermacam-macam komen tanpa kita membuktikan kebenarannya. Bukankah Nabi SAW diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim tentang menyikapi informasi yang tidak diketahui sumbernya daripada mana? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau datang kepada kamu fasik membawa berita, hendaklah kamu cari bukti kebenarannya terlebih dahulu sebelum menghukum. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan beberapa golongan datang kepada Rasulullah daripada kampung yang agak jauh, daripada luar kota Madinah. Lalu berkata kepada Rasulullah untuk beriman. Nabi pun terima, memeluk kepada agama Islam. Diajarkan oleh Nabi SAW tentang rukun Islam, dan disebutkan diantaranya adalah mengeluarkan az-zakah. Baginda Rasulullah bersabda, tiba 1 tahun nanti daripada sekarang, saya akan hantarkan 1 orang untuk mengambil zakat daripada kamu. Kata orang itu mengatakan, kami akan sediakan untuk dibawa zakat itu. 1 tahun tiba, Nabi hantarkan 1 orang untuk pergi ke kampung itu. Orang ini adalah orang yang cari pasal. Dia dalam perjalanannya, di tengah-tengah perjalanan dia patah balik. Dia beritahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya datang pergi ke sana nak ambil harta zakat, saya diserang oleh mereka, nak dibunuh oleh mereka wahai Rasulullah. Nabi menyediakan terus tentera, dihantarkan kepada kampung itu. Orang yang di kampung yang tak tahu apa itu, yang difitnah, duk tunggu mana Nabi janji 1 tahun akan datang orang untuk mengambil harta zakat. Kami tunggu-tunggu tak ada orang datang. Tak mungkin Nabi ikar janji. Baik aku pergi jumpa dengan Nabi SAW, nak tengok apa jadi. Kemana orang yang dijanjikan untuk datang tapi tak datang? Orang itu pun keluar daripada kampung itu menuju ke Madinah, berjumpa dengan tentera yang begitu ramai dihantar oleh Rasulullah SAW. Kata panglima tentera itu, kamu nak bagaimana? Kalau kau nak jumpa dengan Rasulullah, nak tanya pasal zakat yang dia janji nak hantarkan 1 orang untuk dibawa pergi ke tempat Rasulullah. Berita yang sampai kepada kami dihantar untuk menghukum kepada kamu semua karena kamu adalah ingin membunuh kepada utusan Rasulullah SAW untuk memungut zakat. Kata orang itu, saya tak jumpa pun dengan dia. Jumpa dengan Nabi SAW. Turun firman Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bila mana datang kepada kamu orang fasik membawa berita, hendaklah kamu pastikan berita itu terlebih dahulu. Ini orang datang bawa berita, orangnya ada. Kita sekarang dengar berita tak ada orangnya. Kita tengok surat khabar, kita tengok majalah, kita tengok, bukan salah, tapi nak mengambil reaksi tanpa membuktikan benarnya apa yang tertulis oleh si penulis adalah satu sikap yang tergesa-gesa.
Perbetulkan dulu untuk mendapatkan maklumat betul atau tidak. Dan kebiasaan orang yang sudah dimanjakan terpedaya dengan informasi seperti ini, berapa ramai orang yang terpedaya sehingga melakukan perkara yang dia tak tahu. Idan jaringannya Ad-Dajjal yang ketiga adalah sumber maklumat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, waktu sudah melebihi daripada yang diberikan, tapi alhamdulillah penghujung daripada apa yang ingin saya sampaikan di sini adalah fitnah Ad-Dajjal merangkum kepada 3 perkara tadi yang pada akhirnya Ad-Dajjal ketika sudah putus asa nak memasuki kota Makkah dan kota Madinah, Dajjal pergi ke Baitul Maqdis dan ditunggu oleh Nabi Isa alaihissalam di Baitul Maqdis. Dalam pagar Baitul Maqdis itu ada pintu, disitulah Nabi Isa akan turun dan akan keluar untuk berhadapan dengan Ad-Dajjal, yang pada akhirnya Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, setelah berjaya menyesatkan ramai daripada orang-orang yang beriman awalnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi yang tidak beriman. Dan setelah itu adalah akan berubah keadaan bumi ini dengan dipenuhi dengan kebenaran dan kebaikan, yang akhirnya muncul fitnah-fitnah yang berikutnya, yaitu Ya'juj dan Ma'juj, adanya dabbah yang melata di atas muka bumi ini, yang pada akhirnya terbit matahari daripada sebelah barat, yang kemudian tidak ada orang yang beriman kecuali akan dihantarkan angin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencabut nyawa dan ruhnya, sehingga tidak ada lagi di atas muka bumi ini orang-orang yang beriman kepada Allah. Allah pun tidak akan disebut lagi oleh orang-orang yang ada di akhir zaman itu. Al-Quran akan diangkat oleh Allah. Kata baginda Rasulullah, orang yang hidup di akhir zaman yang berlaku kepada mereka hari kiamat, hum syirarun nas, orang yang paling buruk nasibnya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga kita, selamatkan kita, lindungi kita, ahli keluarga kita, anak, cucu, cicit, keturunan kita daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Bila mana Ad-Dajjal sudah tiba waktunya untuk dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak seorang pun daripada kita kecuali dijaga, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kena ambil sebab 3 perkara yang saya sebutkan tadi, 10 ayat Al-Kahfi yang pertama atau yang terakhir, atau doa yang diajarkan oleh Nabi untuk dibaca setiap kali kita selepas daripada salat, selepas tahiyat yang terakhir, berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada fitnahnya Dajjal. Apakah doa itu? Balik rumah, beli kitab Al-Azkar, cari doa yang ada dalam setelah doa tasyahud yang terakhir, doa berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Ad-Dajjal. 3 perkara itu lazimkan diri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga kita daripada fitnah Ad-Dajjal, lindungi iman kita, tidak terpedaya akidah kita dengan dirangsang perkara-perkara yang luar biasa berlaku di hadapan kita, kecuali kita meyakinkan segala perkara yang berlaku tidak akan berlaku kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita makmur dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, jiwa kita makmur dengan keyakinan akan kekuatan Allah Subhanahu wa taala, dan hati kita ini dikayakan dengan berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala kayakan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala, kayakan jiwa kita dengan Allah, tidak terpedaya dengan dunia, kecintaan kepada dunia, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dunia ini berada di tangan kita dan bukan berada di hati kita. Bahkan yang dijadikan di dalam hati kita ini adalah akhirat, yaitu kecintaan kepada apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rahmat dan barakah, maghfirah, pengampunan dan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala, dijaga oleh Allah daripada segala bala, fitnah dan bencana yang mengancam akidah, yang mengancam hati kita dan yang mengancam kepada maruah kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga kita, berikan keberkatan kepada umur kita, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala bala dan fitnah yang berlaku kepada kaum muslimin di timur dan di barat. Ya Rabbal Alamin, kami mengadu kepada Engkau akan keadaan umat Islam yang bertelaga sesama mereka. Ya Allah, mereka adalah hamba-hambamu yang beriman kepadamu. Sesungguhnya mereka lebih mulia berbandingkan kepada orang-orang yang tidak beriman kepadamu. Ya Allah, sempurnakanlah mereka dan kita semua dalam keimanan kita kepada Engkau ya Rabbal Alamin. Untuk Engkau satukan hati ini dengan kasih mengasihi, sebagaimana ini adalah menjadi teras persaudaraan yang telah Engkau jadikan perhubungan antara kami dengan orang-orang yang beriman. Ya Allah, turunkan kedamaian kepada negara-negara yang bertelaga dan berperang. Ya Allah, ya Rabbal
Rabbal Alamin, turunkan kedamaian kepada mereka, satukan hati mereka, turunkan keamanan kepada mereka ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Sesungguhnya ramai daripada mereka yang kehausan, kelaparan dan tidak mempunyai kelengkapan dan menghadapi cabaran yang mengancam akidah mereka. Ya Allah, kami memohon di tempat yang Engkau telah anugerahkan kepada kami keamanan dan ketenteraman, agar supaya ketenteraman yang Engkau berikan kepada kami Engkau tambahkan, dan berikanlah ketenteraman dan keamanan juga kepada negara-negara yang sedang bermasalah ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Jangan Kau biarkan musuh-musuh agama ini mencabik-cabik kaum muslimin, merendahkan kaum muslimin. Jangan Kau biarkan mereka ya Rabbal Alamin untuk menghancurkan hubungan persaudaraan antara kami. Ya Allah, ya Rabbah, ya Ghautha, sesungguhnya Engkau cintakan akan persaudaraan, jadikan kami orang-orang yang bersaudara. Engkau cintakan kepada orang-orang yang saling tolong-menolong, jadikan kami orang yang sedemikian. Ya Allah, kami beriman kepadamu, kami mohon agar supaya Engkau jaga iman kami sehingga kami berjumpa dengan Engkau dalam keadaan kami beriman dan Engkau terima amal perbuatan kami ya Rabbal Alamin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusharu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la tajalna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf atas kelewatan.